Pan aeth yn hwyr, daeth dyn cyfoethog o Arimathea o'r enw Joseph, a oedd yntai wedi dod yn ddisgybl i Iesu. Aeth hwn at Peilat, a gofyn am gorff Iesu. Yna gorchmynnodd Peilat ei roi iddo. Cymerodd Joseph y corff, a'i amdoi mewn lluain glân, a'i osod yn ei fedd newydd ef ei hun. Yr oedd wedi ei naddu yn y graig. Yna treiglodd faen mawr o'r ddrws y bedd, ac aeth ymaith. Ac yr oedd Mair Magdalen a'r fair arall yno yn eistedd gyferbyn ar bedd. Trannoedd, y dydd ar ôl y paratoad, daeth y prif offeiriaid a'r Phariseiaid ynghyd at Peilat a dweud, Syr, daeth i'n cof fod y twyllwr yna, pan oedd eto'n fyw wedi dweud, ar ôl tridiau fe'n cyfodir. Felly rho'r chymyn i'r bedd gael ei warchod yn ddiogel hyd y trydydd dydd. Rhag i'w ddisgyblion ddod a'i ladrata a dweud wrth y bobl, y mae wedi ei gyfodi oddi wrth y meirw, ac felly bod y twyll olaf yn waeth na'r cyntaf. Dywedodd Peilat wrthynt, cymerwch warchodlu, ewch a gwnewch y bedd mor ddiogel ac y gallwch. Aethant hwythau a diogelu'r bedd trwy selio'r maen, a gosod y gwarchodlu wrth law.